Үтүө күнүнэн! Мин аатым Тегин Тихонов, Туллукчаан десант бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччитэбин. Иһитиннэрэр дакылаатым аата «Байҕал дьикти олохтоохторо». Мин бу күһүн дьиэ кэргэнинэн Владивостокка бара сылдьыбытым. Японскай байҕалга астына сөтүлээбитим. Японскай байҕал олус улахан уонна дьикти. Уу кытыытыгар баар ракушкалар морской звездаларын сэргии көрбүтүм. Онтон саамай сөбүлээн океанариумҥа сылдьыбытым. Онно араас байҕалалаахтаахтарын илэ харахпынан көрбүтүм уонна кинилэр тустарынан элбэҕи билиэхпин баҕарбытым. Ийэбинээн Сунтаардааҕы библиотекаҕа сылдьыбытым, онно араас кинигэлэр бааллар. Океаҥҥа 200 тыһыынчаттан тахсан араас харамайдар бааллар эбит. Кинилэр үс куруппаҕа арахсаллар: балык, тон, онобентус. Байҕал балыктанара долгун хоту көҥүл уста сылдьар кыра организмнар балыктон диэн грек тылыттан күүлэйдээччи диэн тыл баастанар. Бактерияттан саҕалаан медузаларга тиийэр. Мин медузаларын наһаа сэргээбитим, кинилэр зонтик курдук формалаахтар, шубельсалаахтар, Кинилэр кыра балыктарынан, балыктарынан аһылыктаналлар. Холобура, Аурель ушастая кинигиретовы эбэтэр халлаан көх буолар. Сеня львиная грива саамай улахан медуза. Морская оса или куба медуза саамай дьаттаах медуза. Кини дьаата киһини өлөрүөн кыахтаах. Португальский военный кораблик кини суперсалара 100 метраҕа тиийэн сөп. Интэриэһинэй чахчылар учуонайдар сабаҕалыылларынан медузалар, динозаврдар иннинэ үөскээбиттэр. Медуза элбээтэҕинэ байҕал киртийбитин диэн эбэтэр балык соҕун көрдөрүөн сөп. Бу бентостар араас балыктар, кальмардар, акулалар, киттар олохсуйаллар. Байҕал балыктара кинилэр үксэ дьэрэкээн өнньөх буолаллар. Холобура, рыба-ангел, рыба-меч, рыба-попугай, крылатка, рыба-бабочка, рыба-кузовок. Акула балык ол эрээри скелет уҥуохтан турбат, хрящ диэн эттиктэн турар. Ол иһин кинилэр чэпчэки байлар уонна Түргэнник усталлар, кинилэр балыктарынан, кальмардарынан, кораптарынан аһылыктаналлар. Акула араастара лимонная акула, синяя акула, акула молот, песчаная акула, серая рифовая акула, акула мако, длиннокрылая акула, тигровая акула, белая акула, бычья акула. Кит балык буолбатахтар, кинилэр млекопитающайдар, ол иһин ийэлэрин үүтүнэн аһылыктаналлар. Холобура, кашалот, серый кит, малый полосатик, горбатый кит, гренландский или полярный кит, уонна синий кит Саамай улахан кит. Уу түгэҕэр баар бентостар диибит. Онно ким сардаҥата сатаан тиийбэт. Ол иһин манна олус хараҥа уонна тыбыс-тымныы баайы. Кинилэр үксэлэрэ уот курдук тыгаллар. Улахан бай харахтаахтар. Уонна сытыы адаарыспыт тистэрдээхтэр. Ол иһин кинилэрин глубоководные монстры диибит. Холобура, морской черт, угорь-бекас, пеликановый угорь, тихоокеанский рыба-топорик, черный дракон, рыба-гадюка Солоуна. Бу түгэҕэр баар кубкалар, холобура, картинка Венера, туалетная кубка, моллюскалартан императорская прорезная улитка, блюдечко замоченная скважина, раскрашенная башенка, натикария, улитка фика, улитка желеловидная, тритон, Кипсилаторис, хроматорис. Мин пластилиннарбын наһаа сөбүлүүбүн. Кинигэттэн бугурдук үтүктээччибин. Десакка табаарыстарбын кытта пластилинныы олорон наһаа кэпсээччим. Үтээччибин Фатима Борисовнарын кытта Сандал уонна Харысхан мультик остуоруйаны айан оҥорбуппут. Группам аҕалара мультигы көрөн наһаа сэргээтилэр. Улаттахпына океанолог буолабын. Уонна Санта уонна Харысхан остуоруйаны көрүҥ уонна сэргээҥ. Аллараа наһаа баран эбит, үөһэ тахсан көрбүт киһи баар ээ. Оо, манна сып-сыптыгын, улаханын. Тоҕо үчүгэйэ, балыктар араастара баар эбит дии. Үтүө күнүнэн, мин аатым Сандал, онтон эн? Привет, мин аатым Харысхан. Харысхан, бииргэ сысатаҕын анньахтарый. Чэ, Анньухка. Билигин ситим, ситим, эйвин. Ани, мин ылсабын. Сандал халыйдым, онньон бүтүөхкэ. Харысхан, хата миэхэ муораны көрдөрүй. Бардыбыт муораны бириһинэ. Бу кит саамай улахан кини млекопитающий. Кини сиир кирилдарын уһуна 33 миэтэрэтэ уһуннах. Харысхан, кит туһунан элбэҕи биллим, махтал. Сен эмиэ көрсүөхпүт, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри сандал.